Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Romzan mac ibá bicí boro mac. Endilla Romzan mac ibá gulile zeéne niki añárar Rohingya maa boin ókkol, egana gucthí ókkol asé, Bangladecór kemor modde endilla Arkanor bútore tarár hañsé dhoilla bodhoilla modot ókkol foóñsito, dec ókkolottu foóñsito, endilla organization ókkolottu foóñsito, tará intin faile ekkán agoi kúci óito, ekkán agoi aram óito. Allahu Akbar, e bosór ze biyaram gán soler korona, yíanor zoriya dhoilla bodhoilla, yáni gura duniyar modde endilla asór óiye, bicí maincé duk far. Endilla tarár uore emtihan yían foóñsce, foóñsiyóre tará mosjidor modde nomaz dua fori no farer, iftari gorí no farer, endilla modot ókkol no foóñser tará, tará egana gucthír ikká saái dekké, tará endilla honó rasta loiyóre, honó lain loiyóre foóñsai dibo buli. Toi itarare uggúa tosolli dibolla, tarár hañsé endilla rabota íba rakíbolla, añárar cék Doktor Muhammad Ayyub Saidore hoóidde, hondilla tarár loi rabota rakíle cúndor óibo, hondilla gorá foribó añárattu. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Añár báiye ekkán sual goijjé, refugee kemor maze hodún añárar báiyain asé, ítarar hálot hondilla? Ehón duniyar maze to beggún manúic perecanir maze, zibá korona vairas asé íbar zoriya, añárar báiyain héçe asé de ítarar hálot hondilla soler, yían ekkán sual goijjé. Yíanor juwab ma hoódde, ya ikhwani wa ahbabi al kiram, añára beggúne báfi saile zani fariyum, ze manúic ókkole ítarare modot sodot goré, oinno decór manúic, ítara óilde munazzamat doliya, boro boro dhoóñr dhoóñr de asé munazama ókkol, insani munazama ókkol. Ítara modot sodot goré de, tará kúcir hálotor maze bicí modot goré de. Te tarár perecanir hálotor maze tará dagoi nizor decór maze. Yá yó de tuáñra duniyai thiya manúic beggún gór goli giyói, tará yó bec bák luwai luwai giyói, dure dure giyói. Uitaralla buli tongi ai giyói. Tóile refugee manúic ókkol hín hon hálotor maze hoilé, añárar báiyain ítara korona vairasor dhoór uggúa, uwaiccá tágonor dhoór uggúa, hána faní hom ói giyói de yíanor uggúa sinta uggúa, perecani bicí ói giyói, biyaram bicí ói giyói. Tóile diyán perecani tarare berai diyé, ekkán óilde korona vairasor perecani, ar ekkán óilde hána faní hom ói giyói de yíanor perecani. Tóile en októr maze báiyain añára beggúnottú mili taawun gorón sa, hítarar hañsé hána faní foóñsaibolla, hítarare ocántittún niyalai cánti foóñsaibolla, ítara de asé hána faní no fadde, e perecani zibár maze foijjé, yían maze takfif goríbolla, hom goríbolla, añára beggúnottú kucíc gorón sa. Allaye taawun goittó hoiyé, "Wa taawanu alal birri wat taqwa." Ín hodún añárar decítta, añárar báiyain musolman, Allah tabaraka wa taalaye zaré zeddúr takot diyé, toufik diyé, héddur loiyaré onora kucíc goró, nizor ze fottú faro, ar báiyore hoi faro, nizor de asé demak loi sinta báfona goríyaré faro, ze honó cokolor maze ítarare faida foóñsaibolla buliyaré onora kucíc goró. Tóile báiyain, Allah tabaraka wa taalaye bicí ador goré de bonda honnúa, Rosulottú fusár goijjé sáhabaye keram ókkole, "Ahabbun nas ilallah anfa'uhum linnas", zibáye ar zonore faida foóñsa. Yar baade "Ahabbul a'mal ilallah", fusár goijjé Rosul sallallahu alaihi wasallamottu, Rosule hoiyé de, ze maincé ar uggúa musolmanor dilor maze kúci golai de. Tóile añárar báiyain ókkol ín bicí perecanir maze asé, hána fanir etebare perecanir maze asé, dec hárai félai de aró perecani asé. Ítara thambur tole goromor maze hotodin tákibo, ranga ranga manúic ókkol, lal lal manúic ókkol hala ói giyói, bicí ocántir maze, bicí dukkór maze asé. Aró zodi ehón hítarare modot sodot goittó de, baár decór manúic ókkol zai zai tará ziyara goittó de, íno gorí no farer. Duniyar maze e decóttu ar decót manúic zon yían bon ói giyói. Toi dhoóñr dhoóñr de asé manúic ókkol, e munazzamat ókkole modot goittó de, ítara yó luwai giyói, toi tarár hálot bicí tongor maze ai giyói. Acá gorí añárar báiyain de beggúne nize baze zettór fare héttor hítarare perecanittú uddár goríbolla, hítarar perecani hom goríbolla, hítarar búk hom goríbolla, hítarar piyas hom goríbolla, hítarar tirac maribolla buliyaré beggúne kucíc goríba, hásotan Romzanor maze. Romzan yían boro ibadot. Yíanor maze ekkán suwab goillé Allah tabaraka wa taalaye 10cán suwab de, 10cán suwab yían háñcot foijjonto foóñse de, héttor Allah tabaraka wa taalaye de asé, ajorore barai de. Tóile en októr maze añárar de asé nize gam zoraiyaré hamaiyé de foicáttun ítarare kessú diyaré modot sodot goríyum. Zodi ebbe beggúne no faridde óile nizor egana guccí farella decítta zin asé ítarare óile añára modot goríyaré hítarar dilor maze kúci aníyum biiznillah tabaraka wa taala. Allah ye añáre onora beggúnore goríbolla toufik douk. Ar añárar báiyain ziín rifuzir maze asé, hítararó dawot dir, onora ekkán sobor goró. Incállah Allah tabaraka wa taala ye asan gorí dibo. إن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. Añára zettót maze sobor goríyum, Allah tabaraka wa taala ye muckilore asan gorí dibo. Añára zettót maze sobor goríyum, Allar torfóttu añárálla bóli aré kúcir hálotore de asé bodoli dibo, kúcir hálot de aré añárar hálotore, perecani hálotore bodoli dibo, biiznillah tabaraka wa taala. Onora e talimat ziín der, e talimat mutabek tákiba, bare duñra duñri no goríba, sobor goríba, Allah ye incállah modot goríbo, Allah ye nizor bandare mahrum no goríbo. Allahu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakumullah khair, Sheikhana, one hoiyé de yián, incállah, añárar Rohingya maa boin ókkole gura duniyar modde fúinne, incállah, all Rohingya beggúne tarár hañsé ódde endilla modot ókkol foóñsaibo, tarár loi endilla rabita rakíbo endilla Romzan mac ot, incállah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.